Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Tuam Leej Kuab. Nyob li ntu no los kuj yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog ib ntu uas nej tsoom mloog sawv daws nej tos tos thiab cia siab kawg nkaus li thiab. Yog li no nej ho ua lub siab ntev los nrog kuv, peb sawv daws soj qab mloog nyob li Tuam Leej Kuab ntu no, seb yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es cia kuv dab neeg Hmoob muab tham muab pib xws li tom ntej no. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab tau nqa tus mlom tooj daj thiab caij nees taug kev tuaj mus rau sab puag nram npab ntxhob Nas Xus lawm. Thaum lub sij hawm caij nyoog Tuam Leej Kuab tuaj txog rau puag nram zos Nplog nram no, ces Tuam Leej Kuab txawm ncaj nraim tuaj mus rau puag tim ntug zos uas yog muaj ib lub me nyuam ncov roob kuj tsis siab pes tsawg, ces txawm muaj lub vaj hauj sam nyob rau tid. Nyob rau hauv lub vaj hauj sam no kuj muaj ib tug yawg hauj sam laus, yog ib tug pub thawj. Lub sij hawm thaum Tuam Leej Kuab mus txog thiab mus cuag tus yawg hauj sam laus no, Tuam Leej Kuab tau thau tus mlom tooj daj ntawd, thiab txheev khawv koob ntes tau tus mlom no zoo zoo, thiab muab cob rau tus yawg hauj sam laus ntawd, hais rau tus yawg hauj sam laus hais tias, Txiv yawg hauj sam, ua li dhau ntawm nej cov hauj sam lawm, koj puas paub hais tias tej neeg dog dig tej neeg pej xeem puas yuav muaj leej twg txawj cov khawv koob tso cov dab mlom tooj daj li no mus tom neeg? Kuv ntseeg hais tias yog dhau ntawm nej cov hauj sam lawm, yog hais tias tsis yog ib tug neeg txawj txuj tiag, yuav tsis txawj tso cov khawv koob dab mlom tooj daj tom neeg li no. Ua li raws li koj paub thiab koj xav hais tias yog dhau ntawm nej cov hauj sam lawm, tej neeg dog dig puas yuav txawj txoj khawv koob no lawm? Tus yawg hauj sam laus ntawd thiaj li tau teb rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, me nyuam na, hais rau koj, yog dhau ntawm peb cov txiv hauj sam laus no lawm, cov neeg uas txawj cov khawv koob hauj sam es tso dab mlom tooj daj tom neeg li no, ib mas tus neeg ntawd nws yeej ib txwm keev yog hauj sam los mus lawm, es nws mam li tawm mus ua neeg dog dig ua neeg pej xeem lawm xwb, mas nws thiaj li txawj cov khawv koob dab mlom tooj daj tom neeg no. Qhov ob tuaj mas tus neeg txawj cov khawv koob no yuav tsum yog ib tug neeg uas ib txwm nyob rau hauv vaj hauj sam los ntev lawm. Txawm nws tsis yog hauj sam los nws yeej paub txog tej khawv koob hauj sam nyob rau hauv vaj zoo zoo lawm, thiab yeej keev muaj cov txiv hauj sam laus uas txawj cov khawv koob no qhia pub rau tus neeg ntawd lawm, mas nws thiaj li yuav tuaj yeem paub zaj khawv koob tso cov dab mlom tooj daj tom neeg li no. Mas tsuas muaj ob hom neeg li no thiaj li txawj xwb. Yog li no, koj tuaj ntawm no, yog koj tuaj nug li no xwb los yog koj xav nug dab tsi ntxiv? Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li txawm hais rau tus yawg hauj sam laus no hais tias, Txiv hauj sam, tus neeg uas tso tus dab mlom tooj daj tuaj tom neeg no, mas yeej tsis yog ib tug neeg dog dig li. Nws yog ib tug neeg uas txawj thiab paub heev li. Kuv tsis muaj peev xwm yuav ntes tau tus neeg no, kuv thiaj li tuaj cuag tuaj ntsib koj, tuaj nug koj, thiab tuaj thov lub tswv yim, seb koj puas yuav muaj ib lub tswv yim pab tau kuv ntes kom tau tus neeg uas tso cov dab mlom tooj daj tuaj tom neeg ntawm no, seb tus neeg ntawd yog leej twg. Yog li no koj puas yuav muaj lub tswv yim pab tau kuv? Thaum no tus yawg hauj sam laus los yog tus yawg pub thawj hauj sam laus ntawd txawm xav ib nyuag pliag ntev zoj, ces txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me nyuam, koj tos me ntsis na, tos me ntsis kuv mus tshawb kuv cov ntawv tso, ib pliag kuv mam li rov qab los ntsib koj dua. Ces tus yawg hauj sam laus txawm sawv tib tug laus tsawv qeeb tsuj tsawv nkag rau tom txaj lawm. Tus yawg hauj sam laus txawm mus ua nyuj nyo nyuj nyo tom txaj, ua nrov khij khij khauj khauj rig rig ruag ruag tod ib pliag ntev zoj, txawm nqa tau ib phau ntawv qub qub ntuag ntuag los txog, txawm muab phau ntawv hauj sam ntawd coj los nthuav mus nthuav los, tshawb mus tshawb los, tshawb tshawb ib pliag ntev zoj, pom tus yawg hauj sam ntawd ntsia ntsia phau ntawv ntawd tag los yog daim ntawv ntawd, tus yawg hauj sam txawm muab phau ntawv ntawd tais cia lawm. Ces txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me nyuam Hmoob na, hais li no rau koj, hais txog txoj kev los yog lub tswv yim uas yuav ntes kom tau tus neeg tso cov dab mlom tooj daj no, ces yeej tseem muaj na, thiab muaj tib txog hauv kev no xwb. thiaj li yuav ntes tau. Kuv mam li piav rau koj mloog xws li tom ntej no. Cov dab mlom tooj daj tom neeg li no no mas nws muaj peb hom na me nyuam Hmoob. Ib hom ces yog hom uas koj ntes tau koj nqa tuaj rau kuv saib tus mlom tooj daj ntawm ko ntag. Ho muaj ib hom ntxiv mas yog cov mlom tooj liab na. Cov mlom tooj liab ntawd mas tseem heev dua tus mlom tooj daj ko. Hom thib peb mas yog tus thawj dab ntawm cov mlom dab tooj daj thiab mlom dab tooj liab no ntag. Nws yog ib tug mlom dab dub, yog ib co tooj dub na. Tiam sis tus mlom tooj dub ntawd mas nws tsis muaj taub hau lawm, yog ib tug mlom uas tu taub hau xwb. Mas yuav kom koj ntes tau tus tswv neeg uas tso cov dab mlom tuaj tom neeg no mas koj yuav tsum ntes kom tau tus mlom tooj dub uas tu lub taub hau ntawd, vim tus ntawd mas yog tus thawj dab ntawm cov khawv koob dab mlom tom neeg no ntag. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, Txiv hauj sam, yog ua li no ne yuav muaj lub tswv yim li cas thiaj li yuav ntes tau tus mlom tooj dub tu taub hau ntawd, los yog tus thawj dab ntawm cov mlom tom neeg no? Tus txiv hauj sam thiaj li piav ntxiv hais tias, Muaj tib txoj kev lawm xwb. Raws li kuv saib cov txiv hauj sam ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, lawv muab sau tseg los mus, mas muaj ib zaj khawv koob dib kom tau tus thawj mlom tooj dub tu taub hau ntawd tuaj, tiam sis yuav tsum yog siav pauv siav xwb. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li poob siab zoj thiab nug ntxiv hais tias, Yog muaj li cas tiag txiv hauj sam? Thov koj piav kom tag lus rau kuv, siav pauv siav no txhais tau li cas? Koj ho hais li ntawd. Tus txiv hauj sam laus ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me tub los yog me nyuam, tam sim no tus neeg uas tso cov dab mlom tuaj tom nej cov neeg no mas nws paub lawm na, hais tias muaj ib tug heev neeg ntes tau nws cov dab lawm, ib yam li tam sim no koj ntes tau tus mlom tooj daj no tuaj li no lawm. Ces tus neeg ntawd nws yuav paub lawm, nws yuav tsis tso nws cov dab tuaj ntxiv lawm, ces koj yuav ntes tsis tau lawm na. Tiam sis tam sim no nyob rau hauv lub zos uas cov neeg raug cov dab mlom tuaj tom no, yog tias muaj tej tsev neeg lawv mob siab txog lawv tus neeg uas tuag mus ntawd lawm, vim raug cov dab mlom tom no, seb lawv puas kam muab lawv ib tug neeg twg coj mus teem, es tsi nws cov ntshav coj los mus dib kom tau tus dab mlom tooj dub tu taub hau no tuaj, mas koj thiaj li yuav ntes tau. Yog tsis yog ntshav neeg txi, mas tus dab mlom tooj dub no yuav tsis tuaj lawm na. Koj yuav tsis muaj hnub ntes tau tus neeg ntawd li. Nyob rau hauv kev cai hauj sam, cov txiv hauj sam lawv sau los mus, lawv sau tseg li ntawd, thiab zaj khawv koob dib tus mlom tooj dub tu taub hau no, mas lawv yeej sau tseg zoo zoo tib si lawm, tiam sis yuav tsum yog muab ntshav neeg coj los mus txi. Thaum tus txiv hauj sam laus piav li no tag ces kuj ua rau Tuam Leej Kuab poob siab zoj hais tias, yog zoo li no mas ntshe yuav tsis muaj hnub ntes tau tus neeg ntawd li. Tuam Leej Kuab thiaj li txawm hais rau tus txiv hauj sam laus no ntxiv hais tias, txiv hauj sam, yog li no koj puas yuav kam qhia zaj khawv koob ntes tus mlom tooj dub tu taub hau no rau kuv? Yog koj qhia zaj khawv koob no tau rau kuv, kuv mam li coj mus sab laj rau cov neeg uas lawv tsev neeg raug cov dab mlom no muab tom seb lawv puas yuav muaj ib tug neeg twg muaj peev xwm muab ntshav coj los mus txi los mus teev ntes kom tau tus dab no. Thaum no tus yawg hauj sam laus ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, me tub, zaj khawv koob no mas kuv qhia rau koj tau kawg, tiam sis zaj khawv koob no mas yuav tsis yog lub caij nyoog no na. Zaj khawv koob no mas yuav tsum yog hmo xiab 15, thaum ib tag hmo es lub hli kheej kheej tas zog, pom kev lam lug ntawd mam li kawm, mas thiaj li yuav kawm tau zaj khawv koob no. Yog li no mas kuv qhia rau koj tau kawg, tiam sis seb koj puas muaj siab kawm tiag. Tuam Leej Kuab thiaj li muab xam lub caij nyoog los, ub, hmo xiab 15 tseem tshuav ntev heev, ntshe yuav tshuav li kaum tawm hnub tom ntej no. Tuam Leej Kuab thiaj li txawm teb rau tus yawg hauj sam laus ntawd tias, txiv hauj sam laus, tseem yuav tshuav ntev mam li txog lub caij nyoog kawm, kuv yeej xav kawm heev, Tiam sis cia kuv rov qab mus rau pem zej pem zos mus nrog cov neeg pem tham tso, seb puas muaj ib tug twg muaj peev xwm muab lawv cov ntshav coj los mus txi dib kom tau tus dab no tuaj. Yog tias muaj tus neeg los mus lees lawm, thaum no kuv mam li rov qab tuaj kawm zaj khawv koob ntawm koj dua. Ho yog tias ib lub hlis tom ntej no ntxiv tsis pom kuv tuaj, ces txhais tau hais tias kuv nrhiav tsis tau tus neeg uas yuav muab nws txoj sia coj los mus txi thiab dib tus dab no, ces kuv thiaj li tsis tuaj na. Ces Tuam Leej Kuab txawm cia li sawv kev thiab taug kev rov qab los mus rau puag pem zos Moos Pheeb pem no lawm. Lub caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab rov qab los txog rau pem zos Moos Pheeb pem no, ces sawv daws kuj nyob nyab xeeb tsis muaj dab tsi, tiam sis sawv daws yeej tsis tau luag tawm dhau ntug zos li. Thaum Tuam Leej Kuab rov qab los txog rau hauv zos, Tuam Leej Kuab thiaj li hu txhua txhua yim Hmoob, cov Hmoob uas lawv tsev neeg tau raug cov dab mlom muab tom es tuag tag ntawd lawm, thiaj li hu cov neeg no cov tseem seem rov qab tuaj. Lawv thiaj li tau sib sab laj, Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, tam sim no mas tshuav tib txoj hau kev uas yuav ntes kom tau tus neeg phem uas tso dab mlom tuaj tom nej cov neeg tuag. Tshuav tib txoj hau kev lawm xwb. Txoj hau kev no ces yog nej cov tswv neeg uas ntsib txoj kev quaj ntsuag, ntsib txoj kev ploj kev tuag, seb nej puas muaj leej twg muaj peev xwm muab nej tus kheej cov ntshav coj los mus txi, es kuv mam li txheev khawv koob dib tus dab no tuaj lawm xwb. Ho yog nej tsis muaj leej twg muaj peev xwm yuav muab nej tus kheej txoj sia cov ntshav coj los mus txi, ces tej zaum kuv los yuav tsis muaj peev xwm ntes tau tus tub sab tus neeg tua neeg ntawd. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no, ces ua rau cov tswv neeg los yog cov tswv cuab uas lawv tsev neeg ntsib txoj kev quaj ntsuag los kua muag ntshav, lawv thiaj li mus sib sab laj ntev zoj ib pliag. Muaj ib tug yawg laus laus lawm thiaj li los teb rau lawv hais tias, tsuas tshuav wb ob niam txiv laus lawm xwb, wb tus tub xeeb ntxwv los kuj raug tus neeg phem ntawd tso dab tuaj tom tuag lawm. Yog li no, wb tsis paub tias xyov wb yuav nyob txog hnub twg, ces cia wb muab wb ob lub cev txiaj zam no coj mus siv kom muaj nuj nqis. Wb ob niam txiv laus no tuaj yeem kam wb ob lub cev, los yog wb cov ntshav thiab txoj sia rau koj txi tus dab ntawd, dib thiab ntxias kom tau tus dab ntawd tuaj. Ntes kom tau tus dab ntawd ces yuav tsum ntes tau tus tswv neeg ntawm cov dab no xwb. Thaum ob niam txiv laus los mus lees li no thiab tuaj yeem muab nkawd txoj sia thiab cov ntshav coj los mus txi dib tus dab no, ces ua rau sawv daws los yeej hlub tshua txog nkawd kawg nkaus li. Sawv daws kuj hais rau nkawd ob tug laus hais tias, neb laus lawm, neb txhob ua li no. Kav liam puas chawj, peb cov neeg tuag lawm tsa tsis tau sawv, tus tuag lawm ces tsa tsis tau rov qab los hais lus. Kav liam puas chawj, yog tias yuav muab txoj sia thiab muab ntshav coj mus txi li no, ces yeem txhob taug txoj kev no, es cov tuag nws tuag nws mus lawm ces kav liam puas chawj, es tsuav peb sawv daws tseem muaj txoj sia nyob, peb sawv daws ntsej liab muag tshiab xwb ces yuav li ntawd. Tiam sis ob niam txiv laus ntawd yeej tsis zoo siab li, quaj txhos caug ntua thiab hais rau Tuam Leej Kuab tias, me tub, wb ob niam txiv laus wb laus laus lawm, tsis paub tias xyov pw hmo no tag kis puas yuav sawv lawm, puas yuav muaj txoj sia nyob lawm. Wb tus tub xeeb ntxwv yog tus tuag kiag ntawm wb qhov muag ntag, wb mob siab heev li. Yog li no nej cov hluas nej tseem hluas nej tseem yuav nyob ntev, wb ob tug laus wb txoj sia luv lawm. Wb tuaj yeem muab wb txoj sia roj ntsha coj los mus txi dib kom tau tus dab no tuaj, tsuav ntes kom tau tus tswv neeg phem no xwb. Thaum ob niam txiv laus hais li no ces kuj ua rau sawv daws muaj kev cia siab tuaj thiab. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li maj nroos rov qab loo tuaj mus rau puag nram Npab Xob Nas Xus, rov qab tuaj mus cuag tus yawg hauj sam laus dua. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas Tuam Leej Kuab tuaj mus kiag ntawd, ces Tuam Leej Kuab txawm tsom lub caij uas twb yuav txog hmo xiab 15 tuaj mus. Tuam Leej Kuab tuaj mus txog rau nrad ces Tuam Leej Kuab txawm tuaj mus hais rau tus yawg hauj sam laus hais tias, tam sim no nrhiav tau tus neeg uas nws txaus siab muab nws roj ntsha thiab txoj sia coj los mus txi teev dib tus dab ntawd lawm. Yog li no koj ua txiv hauj sam thov koj qhia zaj khawv koob dib tus dab mlom tooj dub tus taub hau no rau kuv, koj qhia kiag hmo no ntag. Yog li no nyob rau hnub ntawd los yog hmo ntawd tab tom yog hmo xiab 15 uas zoo kawm zaj khawv koob no heev li. Ib tsam ib tag hmo kiag, tus yawg hauj sam txawm sawv los mus taws ib co tswm ciab ntau ntau puv nkaus rau hauv lub qab lawj, thiab muab ib co paj ntoos coj los mus teev hawm, ua plaub ces kaum ntawm lub vaj hauj sam ntawd tag nrho. Ces tus yawg hauj sam laus no txawm muab tau ib co xov paj dawb dawb coj los cab ncig lub qhov rai tag nrho thiab lub qhov rooj. Ces thaum tus yawg hauj sam ua li no tag ces yog nws twb txheev nws cov khawv koob dab tuaj, thiab nws twb txheev cov ntsuj plig hauj sam uas yog cov txiv hauj sam laus puag thaum ub uas lawv yog cov tsim thiab lawv yog cov siv zaj khawv koob ntawd los mus dua lawm. Thaum tus yawg hauj sam nws ua li no tag los yog ua txoj kev cai li no tiav, ces nws txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me tub, koj los mus zaum rau ntawm daim ntaub daj ntawm no, ces kuv hais li cas koj hais li ntawd ntag. Kuv yuav hais peb lwm rau koj mloog xwb. Zaj khawv koob no mas ntev heev na, tiam sis yog hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj cim xeeb zoo, thiab yog koj yeej muaj dab khawv koob nyob rau hauv koj lub nrog cev lawm, yuav ua rau koj kawm tau zaj khawv koob no zoo heev li. Tiam sis yog thaum twg koj hnov mob koj hauv siab ib teg ua rau koj yuav ntuav ntshav, ces koj rua muag tam sim ntawd koj txhob kawm mus ntxiv lawm. Txawm koj kawm mus ntxiv los koj yeej kawm tsis tau, vim hais tias cov txiv hauj sam puag thaum ub lawv cov ntsuj duab, lawv tsis xaiv koj los mus coj thiab kawm zaj khawv koob no. Ho yog tias koj kawm zaj khawv koob no mus ib pliag saum no tsis hnov mob koj hauv siab dab tsi li, ces koj yeej meem rau siab ntso kawm mus ntxiv. Kuv hais li cas ces koj hais lawv kuv qab xwb, ces yeej yuav tsum kawm tau xwb xwb li ntag. Thaum no tus yawg hauj sam laus thiaj li muab daim ntaub daj coj los mus pua, ces Tuam Leej Kuab thiaj li los mus zaum quav ceg, los yog lus Nplog tias neej xa mas thib. Ces tus yawg hauj sam laus thiaj li taws tau peb tug tswm ciab rau Tuam Leej Kuab tuav ntawm tes, ho tus yawg hauj sam ntawd kuj tuav peb tug tswm ciab. Ces thiaj li muaj ib txoj xov paj dawb dawb cab khi ntawm Tuam Leej Kuab ib tug ntiv tes. Ces tus yawg hauj sam kuj zaum rau pem cov mlom tooj daj ntau ntau loj loj. Ces tus yawg hauj sam txawm tuav ib tog qab hlua uas yog txoj xov paj dawb cab ntawm Tuam Leej Kuab txhais tes los mus. Ces tus yawg hauj sam laus ntawd txawm muab daim ntawv khawv koob coj los mus tuav thiab nyeem. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab kawm zaj khawv koob ntawd mus ib pliag, ua cas Tuam Leej Kuab txawm hnov nws hauv siab mob kub lug, tiam sis kuj tsis mob luaj twg, yeej ua rau Tuam Leej Kuab nws tus kheej uv tau. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li ua tiag uv thiab yuam zaj khawv koob ntawd tsuag tsuag peb lwm dhau plaws lawv tus txiv hauj sam ntawd qab tag nrho. Ces ua cas qhov uas Tuam Leej Kuab hnov nws hauv siab kub lug ntawd txawm cia li ntaug nphaws thiab zoo hlo lawm, kuj tsis hnov mob qhov twg ntxiv lawm. Tib pliag ntshis ntawd Tuam Leej Kuab txawm yuam tsuag tsuag li ob peb lwm ntxiv los yeej tsis yuam kev, thiab yeej hais tau meej ntsiav, yeej hais tau tib yam nkaus li tus txiv hauj sam ntawd hais lawm. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj li tau cheem thiab hais rau Tuam Leej Kuab tias, Me tub, koj kawm tau zoo heev, vim yog koj cov dab khawv koob loj thiab muaj zog heev li, thiaj li ua rau koj muaj kev cim xeeb zoo thiab kawm tau zoo npaum li no. Kawm me xwb los koj tau ntau, kawm ntau ces koj haj yam tau zoo lawm. Yog li no tsuas kawm li no lawm xwb vim koj twb yuav tau tsis yuam kev lawm. Lub sij hawm zoo li ntawd, ces tus txiv hauj sam laus txawm muab tau ib khob dej uas nws twb nrog ib co kua tswm ciab rau hauv, mas cov kua tswm ciab ntawd tus txiv hauj sam twb txheev khawv koob tshuab tag, mam li muab nrog rau hauv cov dej, thiaj li muab rau Tuam Leej Kuab haus ob pas tag nrho. Ces tus txiv hauj sam thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me tub, koj kawm tau zaj khawv koob no lawm, yog li no kuv yuav muab ib qho khoom rau koj uas yog faib dab rau koj ntag. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj li sawv mus rau hauv txaj, mus tshawb kig kig koog koog hauv ib pliag ntev zoj. Tus txiv hauj sam tawm los, tus txiv hauj sam thiaj li nqa tau ib lub nplhaib tooj liab ntswj ua lub taub hau zaj, nqa los cob rau Tuam Leej Kuab thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me tub, lub nplhaib tooj liab no ces yog txoj kev faib dab rau koj zaum no lawm ntag. Nyob rau hauv peb lub vaj hauj sam no ces tsuas tshuav tib lub no lawm xwb, thiaj li yog yuav faib dab rau koj. Yog li no kuv muab lub nplhaib tooj liab uas ntswj ua lub taub hau zaj no rau koj, koj muab coj na, mas tsis pub nrug ntawm koj li. Koj yuav coj thiab siv lub nplhaib no mus kom tag koj zim txwv, es koj yuav tso rau lwm tus los koj mam li muab rau lwm tus. Yog tias thaum twg koj muab lub nplhaib no nrug koj lub cev lawm, ces koj yuav siv tsis tau zaj khawv koob no lawm. Ho yog thaum twg lub nplhaib no tseem nyob rawv ntawm koj ntiv tes los yog koj lub cev, ces koj siv zaj khawv koob no thaum twg yeej ua hauj lwm thaum ntawd ntag. Thiab zaj khawv koob uas koj kawm tau no, mas tsis yog yuav siv ntes tib tug dab mlom tooj dub tus taub hau no xwb. Txhua txhua zaum uas koj xav ntes tus dab dab tsi, ces koj yeej siv zaj khawv koob no yeej ntes tau tag nrho li. Tiam sis tshuav ib tug dab uas loj heev, peb cov hauj sam no yeej ntes tsis tau, thiab zaj khawv koob no yeej ntes tsis tau. Tus dab ntawd ces txawm yog nej cov Hmoob tus dab neeb ntag. Tus dab neeb mas yog ib tug dab uas ib txwv muaj ntev heev los lawm, muaj ua ntej Phuv Thab Xas Xas Nas, los yog muaj ua ntej yuav tshwm sim muaj cov kev cai hauj sam no lawm. Yog li no zaj khawv koob hauj sam no thiaj li yuav tsis muaj peev xwm ntes tau tus dab neeb. Yog li no muaj ib hnub tom ntej koj yeej yuav tsum paub xwb hais tias yog vim li cas cov khawv koob hauj sam thiaj li ntes tsis tau tus dab neeb. Yog li no kuv tsuas piav li no rau koj xwb, thiab kuv txoj kev pab ces tsuas pab koj tau li no lawm xwb, qhov no tod nyob ntawm koj lub peev xwm lawm xwb. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li tau pw ntawm lub vaj hauj sam ntawd ib hmos, tag kis twb pom pom kev lawm. Tuam Leej Kuab nws tus kheej thiaj li tau ua tus txiv hauj sam laus ntawd tsaug, thiab Tuam Leej Kuab nws tus kheej thiaj li rov qab maj nroos los mus rau puag pem zos Moos Pheeb, yuav los mus pab cov Hmoob nyob rau pem no lawm. Lub caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab los txog ntua rau pem zos Moos Pheeb pem no, ces Tuam Leej Kuab rov qab los ua li cov lus cog thiab cov lus tau hais tseg nyob rau hauv lawv lub zos Moos Pheeb hauv. Hmo xiab 15, thaum yav ib tag hmo kiag ntawd, ces tus neeg uas tso cov dab mlom tooj daj tuaj yos noj no, mas nyob rau hmo ntawd yog ib hmo uas nws yuav tsum tso nws cov dab tawm tuaj mus ncig ntuj tib yam nkaus li thiab. Ces nyob rau hmo ntawd Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo riam los suas tib teb ntawm ob niam txiv laus nkawd ob txhais xib teg uas nws ntshav mas tsuag lawm los mus rau hauv ib lub raj xyoob, muab cov ntshav sib tov sib tim kiag rau hauv. Tuam Leej Kuab thiaj li thau kiag tus mlom tooj daj uas nws ntes tau ua ntej ntawd tso plhuav nrov ploov rau hauv cov ntshav hauv lub raj hauv lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li nqa kiag lub raj ntawd tawm plaws nraum zoov coj mus txawb ua kiag lub lawj rau saud. Tuam Leej Kuab hlawv kiag ib teg xyab ncho pa lug tsa loo rau saum lub ntuj, txheev kiag zaj khawv koob hauj sam uas nws nyuam qhuav kawm tau los ntawd. Thaum Tuam Leej Kuab txheev kiag zaj khawv koob li no tag nrho, mas hnov tus mlom tooj daj uas nyob rau hauv lub raj ntshav hauv mas dhia nplij nplij npluj npluj plis plis plhaus plhaus, npaum nkaus li yog ib tug nas tsuag nyob rau hauv tab tom dhia hauv cov ntshav hauv, mas muaj ceem tsis muaj ceem. Lub sij hawm ntawd ua cas ya loo tib lub liab ploog luaj nkaus li lub nrig, lossis yog luaj nkaus li lub moj pob puag tim ncov roob tuaj, tib teb ua nws lub raj ntshav ntawd tawg nrov nphaj txaws lug txim mas ya liab vog tsaws ntua saum lub lawj saud. Thaum ntawd ces cov ntshav mas tsuag laws ntws si los mus, vim lub raj xyoob ntawd tawg rhe lawm. Thaum ntawd pom tib tug mlom mas ci tshiab khiv, ci hob npaum nkaus li lub ncaig xwb. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li thau kiag tau ib txoj xov paj dawb hauv nws lub hnab los txog ntua muab ua tsuag tsuag tau ib lub voj. Tuam Leej Kuab thiaj li txheev kiag zaj khawv koob li tom ntej no: Nab mos tav xab, a rab hab tos xav mas xam phub, a cas kus npas kus thav nab phim mas npoj hees thav las qhuv mas npoj caws, cav phim phim coo nim npoj daib, xav thub xav thub, xav thav xav rab nees, xav qhas, xav thub xav thub. Thaum Tuam Leej Kuab txheev li no tag nrho, ua rau txoj xov paj ntawd mas ciaj daj rhuv liab ploog. Tuam Leej Kuab tso plhuav txoj xov paj ntawd ya loo pem tog tsev pem no mus tib teb khi nkaus tau tus mlom tooj dub uas ciaj ntsa thuav ntawd, ua nws cia li nti tig tig tuaj toog poob nrov poog rau saum lub lawj saud rau hauv av lawm. Ua cas nti tig tig tuaj toog npaum nkaus li yog ib tug txiv neej yawg muaj muaj zog, tiam sis qhov tseeb tiag lawm yog tib tug mlom tooj dub ci ntsa thuav. Tus mlom ntawd yog ib tug mlom uas tsis muaj taub hau lawm no na. Mas nti cuag nkaus li dab tsi pig pig poog poog ntawd os, hnov tib lub suab txiv neej, yog suab txiv neej nplog mas nyooj laws xwb ntag. Ua cas nti nti ib pliag txaus txawm cia li ntsiag to, ho tus mlom tooj ntsa ntsa ntawd txawm cia li tsaus zus tsaus zus, thiab cia li tuag ntais dub nciab lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li taws kiag tes tsau pem tsag tsev pem no ceev nrooj txog ntua rau nrad, ua cas tib txoj xov paj khi rawv tib tug mlom tooj dub uas tu lub taub hau lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li nthos nkaus nrov txeg ncho pa lug, kub Tuam Leej Kuab tes muaj ceem tsis muaj ceem. Tiam sis Tuam Leej Kuab yog ib tug neeg uas muaj khawv koob zoo heev nyob rau hauv nws tus kheej lub nrog cev lawm. Tus mlom tooj dub ntawd kub thiab hlawv Tuam Leej Kuab tes yeej tsis ua li cas li. Tuam Leej Kuab thiaj li muab ntes kaw nkaus rau hauv nws lub txwm tooj liab lawm. Hnov tib lub suab nplog mas txawv tsis txawv qw hauv tuaj hais tias, cia li tso kuv tam sim no. Yog koj tsis tso kuv, txhob cia kuv dim mus, kuv yuav los muab koj noj kom sawb lawj kiag ntag. Ces txawm cia li ntsiag to, hnov tib lub suab yau yau li no hauv lub txwm tooj liab tuaj lawm xwb. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li rov qab loo los rau pem tsev no. Thaum ntawd mas ob niam txiv laus zaum ob tug ntsej muag daj tsees. Tuam Leej Kuab los txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob foob ntshav tshuab kiag rau ob niam txiv laus ntawd ob txhais tes. Tib pliag xwb ua cas ntshav tu nrho, ho zoo nkaus li ob lub qhov txhab uas xuas riam hlais ntawd cia li maj mam nqaws zuj zus tuaj mus, cia li tsis pom ib kab cawv pliv ib kab to nyob qhov twg li lawm. Thaum no mas ua rau cov neeg nyob hauv lub zos Moos Pheeb hauv mas ceeb thiab yoob tag li. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau ob niam txiv laus no hais tias, tau lawm, tsis ua li cas lawm. Hais ncaj hais tias yog kuv ntes tsis tau tus dab mlom tooj dub tus taub hau no, ces hmo no neb ob niam txiv laus yeej kawg tuag na. Tiam sis kuv ntes tau tus dab no lawm ces neb txhob txhawj, tam sim no ces neb dim lawm. Tos tag kis kuv mam li ua kuv li txuj kom kawg peev xwm, seb tus tswv ntawm tus dab no yog leej twg tiag yuav tsum tuaj thawj peb ntawm zos no xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tuam Leej Kuab ntes tau tus mlom tooj daj thiab tus thawj mlom dab uas yog tus mlom tooj dub tus taub hau ntawd lawm, ces ua rau tus tswv ntawm ob tug mlom dab no mas kub siab lug, ho hauv siab mas dhia tig toog tawm fws lug, ua tsis tsheej ib yam dab tsi li lawm. Nrhiav kev tshuav tuaj mus daws mus tso kom tau nws ob tug mlom dab ntawd lawm xwb. Yog li no kaj ntug nyob rau tag kis ntawd thaum lub hnub nyuam qhuav tawm liab pliv rau tim npoo ntuj, Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau cov poj niam Hmoob nyob hauv lub zos hauv hais tias, hais rau nej cov poj niam na, nej txhua txhua tus, tsis hais tus twg li, yog nej leej twg tab tom coj khaub ncaws, thov nej muab nej daim tiab uas nej niaj hnub hnav ua tsis tau ntxhua ntawd, thiab los nej cov paj thaum nej coj khaub ncaws ntawd, nqa coj tuaj qhwv rau ob tug mlom no, tsis dhau ib chim hnub qaij xwb, ces tus tswv ntawm ob tug mlom dab no yuav tsum tuaj thawj peb ntawm no lawm. Thaum no cov poj niam Hmoob nyob hauv lub zos hauv los yeej koom siab zog, yeej sau siab hlo, tsis hais tus laus tus hluas li, tsuas yog tus tseem coj khaub ncaws xwb. Ces lawv yeej hle lawv cov tiab uas tsis tau ntxhua thiab los cov paj, coj tuaj kauv, coj tuaj so, coj tuaj qhwv ob tug mlom dab ntawd. Ib tsam yuav tsaus ntuj xwb ua cas muaj tib tug yawg nplog hwj txwv ntev ntev tas zog, tib tug khaub khaub hlab, ho khuem lub hnab dub ntuag ntuag thiab nqa rab riam phav tws muab ntsaws rau lub hnab dub, tuaj tib tug txog siav qhi tuaj txog ntua rau nram qab zog, ua rau me nyuam yaus mas quaj khiav ris rws, qaib npua mas khiav ras nroo ntws, ua rau neeg zej zog mas nthe tawg ntho hais tias, ua cas lam muaj ib tug yawg mab daum tuaj txog ntawd lauj, ntshe yog tus no lawm ntag lauj. Ua rau qav laus qav hluas mas khiav nroo ntws los rau pem plawv zos pem no lawm. Tus yawg nplog ntawd tuaj txog ntua, ua cas pom Tuam Leej Kuab sawv rau pem plawv zos no, nqa tib rab ntaj tos nco xwb, tus yawg nplog ntawd tso plhuav tib tug nyuj ciab ya nrov fwj nrad tuaj. Tuam Leej Kuab tsa loo nws xib teg pem no npuaj tib teg nrov nphaj ua nws tus yawg nplog ntawd tus nyuj ciab tawg nrov nphaj txawm lug ncho pa lug ntawd, ua rau tus yawg nplog yuav luag ntog ntshaus raws rau nrad, ntuav kiag tau ib pag ntshav, so qhov ncauj ntshav liab vog. Tus yawg nplog ua tawv tawv hais tias, koj tus ntawm koj ntag puas yog, yog tus uas ntes kuv cov dab lawm? Xam hais tias koj yog tus neeg muaj txiaj ntsig rau kuv ib zaug lawm, kuv yuav tso koj txoj sia, koj cia li tso kuv cov dab tam sim no. Yog koj tsis tso ces koj tuag kiag xwb. Tuam Leej Kuab mam li ua twb zoo ntsia thiab zeem hais tias ua cas tus nplog hais li ntawd. Thaum tus nplog los txog ze ze, Tuam Leej Kuab mam li ntsia no, ua cas yog tus yawg nplog npom cuaij uas tau plaub tsib hlis tas los ntawd es raug pab tub hluas muab ntaus sab sab ntawd ntag no na. Tuam Leej Kuab thiaj li nres zog thiab qw tawg ntho hais tias, Ob, phoj xiaj, ua cas yog koj los sav? Yog ua li cas hnub no tus tua cov neeg nyob lub zos no ho yog koj? Yog ua li cas tiag? Tus yawg nplog ntawd thiaj li ua kua muag ntws si thiab npau taws vog, quaj cem tau tes nki rau Tuam Leej Kuab hais tias, Nej cov Hmoob no phem dhau lawm. Txij thaum cov tub hluas muab kuv thiab kuv poj niam thiab cov me nyuam peb ntaus tas los ntawd, Ces kuv poj niam thiab me nyuam txawm cia li mus mob mob ntoog ntoog ces cia li tuag lawm. Yog tsis yog cov Hmoob no ntaus ces kuv poj niam me nyuam yeej tsis lam tuag li. Yeej vim yog cov Hmoob no muab kuv poj niam me nyuam ntaus sab dhau, kuv cawm tsis tau lawv, lawv thiaj li tuag lawm. Kuv yuav tsum pauj kuv zaub ntsuab rau kuv poj niam me nyuam xwb. Kuv thiaj li tso dab tom cov nyuag Hmoob no ntag, ua cas yuav mus phem ua luaj li. Xam tias koj yog tus muaj txiaj ntsig rau kuv ib zaug los mus lawm, koj cia li zam kev, yog tsis li ntawd koj txhob tu siab rau kuv na. Tuam Leej Kuab rho loo ntaj los tav loo kev thiab hais rau tus yawg Nplog npam cuaj ntawd hais tias, Phoj Xiauj, tam sim no koj tua neeg koj ua txhaum lawm. Yog tias koj tsis cia peb ntes koj zoo zoo, tej zaum zaum no yuav tsis yog kuv pab koj lawm. Zaum no kuv yog tus yuav tua koj ntag. Tus yawg Nplog ntawd npau taws vog tshee na, rho loo nws rab riam phav tws hauv nws lub hnab los, coj los txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav ya liab ploog tuaj. Tuam Leej Kuab tsa loo nws rab ntaj txiav tib teb ua nws tus yawg Nplog rab riam phav tws ntawd tu nrho ob ya, nrov nreeb txim mas ya liab vog, ua rau tus yawg Nplog ntawd ntshaus raws kiag nrad txhos caug ntua, vau nrov toog hauv av, ntuav ntshav dhev tshee na nrad. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab ntaj ntxig nkaus hauv hnab, thiab mus txog ntua nram tus yawg Nplog, hais rau tus yawg Nplog hais tias, Phoj Xiauj, koj nrhiav koj kev tuag xwb, hnub no peb yuav pab tsis tau koj lawm. Txawm tias kuv tsis tua koj los koj yeej yuav tuag, vim tam sim no koj ob tug dab raug kuv muab kaw thiab muab khi lawm, thiab nyob rau ntawm koj tus kheej twb tsis muaj ib lub dag zog li lawm. Koj tsuas siv koj cov khawv koob thiab cov dab los mus tswj koj lub cev lawm xwb. Koj siv koj cov khawv koob los mus tswj koj lub cev heev dhau lawm, tsam no koj cov khawv koob ua tsis tau hauj lwm dab tsi lawm, ces koj lub cev lub zog txoj sia cia li me zuj zus thiab yeej yuav tuag mus. Tuam Leej Kuab hais li no tag nrho xwb, cov niam txiv zej tsoom nyob lub zos hauv saib zoj tus yawg Nplog ntawd ntuav ntshav dhev thiab sawv tsis tau lawm. Lawv paub tias tus yawg Nplog ua tsis tau li cas rau lawv lawm. Cov npau taws li cas los muaj, nqa qws, nqa ntoo, nqa riam, nqa dab tsi los yeej muaj li. Sawv daws khiav vij vog tuaj coob li coob xwb. Lawv cia li tuaj muab tus yawg Nplog ntawd ntaus ib leeg ob peb teg muaj muaj ceem. Tus yawg Nplog ntawd cia li tuag tib tug taub hau tej mas to tag, ntshav mas liab vog. Ho cov Hmoob uas lawv tsev neeg tsis ntsib kev phom sij dab tsi, tsis ntsib kev puas ntsoog, ces lawv tsuas tuaj deb deb ntsia xwb. Tiam sis cov uas lawv tsev neeg raug tus Nplog no tso dab muab tom tuag, ces lawv yeej tsis zoo siab li. Lawv yeej ntaus tus Nplog no heev kawg nkaus ua rau tus Nplog no thiaj li tuag kiag lawm. Thaum no los Tuam Leej Kuab yeej tsis pom qab yuav cheem lawv li cas li thiab, vim tus yawg Nplog no yeej tso dab tom cov neeg hauv lub zos hauv tuag coob leej ntau tus lawm. Nws lub txim yuav tsum yog siav pauv siav, yuav tsum yog tuag tib yam nkaus xwb mas thiaj li yuav tag. Thaum tus yawg Nplog no tuag lawm, Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau sawv daws hais tias, nej cia li muab tus yawg Nplog no nqa coj mus hlawv pov tseg rau puag nram kwj ha. Ces thaum cov neeg muab tus Nplog no nqa coj mus hlawv pov tseg, ces Tuam Leej Kuab nws tus kheej txawm nqa tus yawg Nplog no ob tug mlom tooj daj xa rov qab tuaj mus tso rau puag nram lub vaj hauj sam uas nyob rau puag nram Npab Xob Nas Xus nrad. Tiam sis tus yawg hauj sam laus nrad nws kuj tsis kam ceev ob tug mlom dab no. Nws tsuas hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, me nyuam, kuv yuav tsis muaj peev xwm ceev tau ob tug mlom dab no, vim tias ib txwm kuv yeej tsis kawm zaj khawv koob no, ces ntshe kuv yuav tswj tsis tau ob tug mlom dab no, es koj cia li nqa rov qab mus tsev coj mus teev. Yog tias ib ntus koj tswj tau lawm, ces koj teev ua koj luag mus. Ho tias ib ntus koj tswj tsis tau, koj ntsuas zoj peb lub hlis tom ntej no yog tias koj cov poj qaib puag qe tsis daug li, ces koj cia li xa ob tug mlom dab no coj mus pov tseg rau qhov ntuj xwb. Ho yog tias peb lub hlis tom ntej no koj maum npua yug tau me nyuam, maum nyuj yug tau me nyuam, poj qaib puag qe los daug lawm, ces txhais tau hais tias koj tswj tau ob tug mlom dab no lawm, cia nws nyob hauv koj vaj koj tsev zov koj vaj koj tsev lawm xwb. Ho yog tias tsis zoo li ntawd, ces koj cia li xa ob tug mlom dab no coj mus pov tseg rau qhov ntuj xwb, mas thiaj li yuav tag, kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom. Ces thaum tus yawg hauj sam laus tsis kam txais ob tug mlom dab no coj mus kaw thiab coj mus ceev, Tuam Leej Kuab nws tus kheej thiaj li yuav tau coj ob tug mlom dab no rov qab coj los ceev rau pem tsev. Tuam Leej Kuab thiaj li rov qab loo los rau pem zos Pham Kheb lawm. Tom qab thaum Tuam Leej Kuab siv nws cov khawv koob los mus ntes tau tus Nplog npam cuaj uas tso dab tom cov Hmoob nyob rau nram zos Moos Pheeb nrad tag, ces Tuam Leej Kuab kuj txawm nqa tau ib tug mlom tooj daj thiab tus mlom tooj dub uas tu lub taub hau ntawd coj mus cuag rau tus txiv hauj sam laus nyob rau puag nram Nas Xus nrad. Tiam sis tus txiv hauj sam laus ntawd nws tsis muaj peev xwm yuav los mus ceev ob tug mlom dab no, nws thiaj li muab rau Tuam Leej Kuab nqa rov qab coj los mus ceev tseg coj los mus tiam nyob rau puag pem zos lawm. Lub caij ntug thaum Tuam Leej Kuab tiam ob tug mlom dab no los mus tau ob lub hlis tom qab, kuj muaj tej yam txawv txawv xws li tom ntej no. Txij ntua Tuam Leej Kuab muab ob tug mlom tooj coj los ceev coj los tu nyob rau hauv tsev thiab teev ib lub thaj rau ntawm qab ntug cub ntawd txawb ob tug mlom tooj no. Ua cas txij ntua thaum ntawd los mus txhua txhua tag kis, npaum nkaus li yeej muaj leej twg sawv los mus cheb tsev, thiab yeej muaj leej twg sawv los mus cheb qab vaj tsib taug mas du dais lawm xwb. Koj sawv los txog ces zoo nkaus li twb muaj neeg cheb tsev ua ntej tos yus lawm. Koj tawm mus rau nraum zoov ces zoo nkaus li twb muaj neeg cheb qab vaj tsib taug du dais lawm. Thiab txij ntua thaum Tuam Leej Kuab coj ob tug mlom dab los yog ob tug mlom tooj no coj los ceev cia rau hauv nws lub tsev thiab coj los tiam, txij ntua thaum ntawd los mus yeej tsis muaj nyuj twm qaib npua los ze Tuam Leej Kuab tog vaj tog tsev li lawm. Thaum twg muaj tsheej pab qaib los yog tsheej pab niam tub npua los ze tog vaj tog tsev, ces yeej khiav ntshoo nrooj lawm xwb, npaum nkaus li yeej muaj neeg muab lawv ua ntej lawm. Txij ntua thaum ntawd los mus nyob rau hauv Tuam Leej Kuab lub tsev, yeej tsis muaj txog ib tug nas yuav phov yuav quaj yuav khiav nyob rau qhov twg li lawm thiab. Mas yeej yog tej qho xwm txheej uas txawv kawg nkaus li. Ces kuj ua rau Tuam Leej Kuab paub hais tias qhov teeb meem uas tshwm sim zoo li no, mas yeej vim yog Tuam Leej Kuab coj ob tug mlom dab coj los tu rau hauv tsev, es txhua txhua yam hauj lwm ntawd ces yog ob tug mlom dab no pab ua, thiab lawv qaib lawv npua lawv nyuj lawv twm tsis pub los ze vaj ze tsev ntawd, ces txawm yog ob tug mlom dab no lawv ntag. Thiab nyob rau hauv tsev tsis muaj txog ib tug nas phov li lawm, los yeej vim yog ob tug mlom dab no muab cov nas nyob hauv tsev tom noj tag, thiab muab lawv khiav tag tsis pub nyob hauv tsev li. Yeej zoo rau Tuam Leej Kuab lub tsev, tiam sis cov neeg nyob ze ob cag peb txhais ntawd, ua cas cia li muaj tej xwm txheej txawv txawv tawm tuaj xws li tom ntej no. Ua cas poj qaib puag qe los cov qe yeej qauj tag yeej tsis raug li. Maum npua muaj tsheej plab me nyuam los ua cas cia li ho me nyuam poob tuag tag, yeej yug tsis tau ib tug me nyuam coj los yuav li. Tej nyuj twm los tib yam nkaus. Tej poj qaib uas pw rau puag saum tej ceg ntoo siab siab ib tsam, nyob nyob cia li quaj ib suab poob nrov poog hauv av cia li tuag lawm los yeej muaj li. Thaum lub sij hawm uas muaj tej xwm txheej txawv txawv li no tuaj, ces ua rau Tuam Leej Kuab paub hais tias yog ob tug ntawd nyob rau hauv Tuam Leej Kuab lub tsev, mas nws yuav pab Tuam Leej Kuab ua qav ua num, yuav zov tub sab tub nyiag tsis pub tuaj ze Tuam Leej Kuab lub tsev. Tiam sis cov neeg nyob ze ntawd yuav ntsib txoj kev phom sij, yuav ntsib txoj kev txawv txav vim hais tias ob tug mlom dab no yuav pab tus tswv uas teev tiam nws, thiab yuav pab txhua txhua lub luag hauj lwm nyob rau hauv tsev hauv yam yus xav tsis txog li. Tiam sis cov neeg nyob ze ob cag peb txhais ntawm ncig Tuam Leej Kuab lub tsev ntawd, ces lawv yeej ntsib tej yam xwm txheej txawv txawv li no tsis tau ntsib los dua li. Thaum no ua rau Tuam Leej Kuab paub hais tias yog tseem cia ob tug mlom dab no nyob ntev mus thiab, tej zaum yuav muaj tej yam xwm txheej loj tshaj qhov no tuaj. Tuam Leej Kuab thiaj li txiav txim siab nqa ob tug mlom dab, xws li yog tus mlom tooj daj thiab tus mlom tooj dub uas tu lub taub hau ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li txiav txim siab nqa coj mus tso rau puag pem lub roob Pham Coos uas muaj ib lub qhov tsua khoob dub nciab rau puag tod. Ces Tuam Leej Kuab txawm nqa tau ib tug aub dub thiab nqa tau ib tug qaib. Ces Tuam Leej Kuab txawm nqa tau ob tug mlom dab ntawd thiab coj mus txog rau puag pem lub qhov tsua pem. Ces Tuam Leej Kuab txawm taw ib teg tsau, ces maub mus rau hauv lub qhov tsua hauv, txawm muab tus qaib thiab tus aub coj los tua thaiv lub qhov tsua ntawd tsis pub kom ob tug dab no dim tawm tau hauv rov qab los. Thiab Tuam Leej Kuab kuj nqa tau ib co nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau coj mus hlawv rau ob tug mlom dab no, kom nkawd nyob rau hauv lub qhov tsua hauv xwb tsis tim tawm los mus rau saum yaj ceeb li. Yog hnub twg nkawd tseem tawm rov qab los mus es Tuam Leej Kuab ntes tau thiab, Tuam Leej Kuab yuav muab nkawd hlawv pov tseg lawm xwb. Thiab tsis tas li ntawd los yog tag Tuam Leej Kuab lub zim txwv uas Tuam Leej Kuab ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb lawm, mas ob tug mlom dab no thiaj li yuav tau ncauj ke tawm mus yos noj yos haus ncig ntuj ncig teb dua ib zaug ntxiv, thiaj yuav pom hnub pom hli dua. Thaum Tuam Leej Kuab txheev nws cov khawv koob kaw ob tug mlom dab no tag, thiab hlawv nyiaj txiag xyab ntawv rau, tua tus qaib thiab tus dev quas rau tag, ces Tuam Leej Kuab txawm cia li tawm rov qab los mus lawm. Mas txij ntua thaum ntawd los txog rau niaj hnub nim no tsis muaj leej twg paub hais tias ua li ob tug mlom dab los yog ob tug mlom tooj no puas tseem nyob rau saum lub roob Pham Coos saud los tsis nyob lawm. Vim los rau thaum xyoo 1968 ntawd ces yawg Hlob Vaj Pov lawv kuj tuaj mus khawb lub roob Pham Coos no, vim lub roob Pham Coos no yog lub roob uas muaj pob zeb hlau ntau heev. Lawv thiaj li yuav tsum tau khawb cov pob zeb hlau nyob ntawm lub roob Pham Coos no ev thiab muab rau tsheb thauj coj los ua lwm yam hauj lwm nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Yog li no tsis muaj leej twg paub hais tias ua li lub sij hawm caij nyoog thaum lawv mus khawb cov pob zeb hlau nyob rau hauv lub qhov tsua lub roob Pham Coos no, es puas muaj leej twg pom ob tug mlom tooj ntawd los tsis muaj leej twg pom li, los yog twb muaj leej twg muab tau lawm los xyov yog tseem nyob txog niaj hnub nim no, yeej tsis muaj leej twg paub li. Yog li no lub sij hawm caij nyoog thaum uas Tuam Leej Kuab coj ob tug mlom dab no coj mus kaw cia nyob rau pem lub qab tsuas uas yog lub roob Pham Coos ntawd los tag, tau muaj ob peb lub hlis tom qab ntawd, ces nyob rau puag pem Pham Qhaum kuj txawm muaj ib cuab kwv tij Hmoob muaj txog li ntawm 10 tawm 8 neeg, lawv kuj sib coj sib raws sib khiav los mus nyob ua ke rau sab Pham Qhaum pem. Mas nyob rau ntawm cuab kwv tij Hmoob no muaj ob tug thawj neeg yog ob tug coj. Ob tug kwv tij Hmoob ntawd muaj ib tug lub npe hu ua yawg Ntxoov Kawm no yog tus tij laug, muaj ib tug lub npe hu ua Liaj Doog no yog tus kwv. Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd kwv tij yog ob tug coj ntawm cuab kwv tij Hmoob uas khiav los nyob rau sab Pham Qhaum no ntag. Lawv los muaj li ntawm 10 tawm 8 neeg nkaus. Thaum lub sij hawm uas Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog lawv los mus nyob rau sab Pham Qhaum ntawd, ces lawv yog neeg tshiab neeg lig, liaj teb thiab tshav tsiaj tshav nyuj tshav twm tshav nees. Cov neeg ib txwm nyob rau sab Pham Qhaum ntawd lawv yeej muaj txhij muaj txhua lawm. Tiam sis Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd los txog, nkawd yog ob tug neeg uas coj nkhaus thiab phem heev. Tsis tas li ntawd los nkawd kuj txawj ntau yam khawv koob txuj ci txawv uas sawv daws ntshai heev li. Yog li no nkawd los txog nkawd txawm cia li los mus awv thiab los mus coos los mus txeeb sawv daws tej liaj tej teb, los mus txeeb sawv daws tej tshav nyuj tshav twm tej tshav nees. Yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm hais tau dab tsi li. Ua rau cov Hmoob uas nyob rau sab Pham Qhaum ntawd mas ntxub thiab tsis nyiam Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd ob kwv tij kawg nkaus li. Vim hais tias nkawd ob kwv tij yog ob tug neeg uas coj nruj coj nqaim nkhaus thiab phem kawg nkaus li. Kuj ua rau nkawd ob kwv tij no muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus nrog rau cov kwv tij Hmoob uas ib txwm nyob hauv lub zos Pham Qhaum hauv. Thaum no sawv daws kuj tsis nyiam nkawd, tus tswv zej tswv zos los kuj hais tsis tau nkawd. Tus tswv zos thiaj li hais rau Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd ob kwv tij hais tias, nej cov kwv tij es nrog nej los mas peb kuj hais tau thiab peb kuj xav hlub, xav cia ua peb neeg. Tiam sis neb ob tug Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog ntawm neb ko, neb phem thiab nkhaus dhau lawm. Peb twb yog cov coj noj coj ua, yog cov tswv zej tswv zos, peb twb hais tsis tau neb lawm. Tsis tas li ntawd los neb yog neeg tshiab neeg lig los puag tom qab no xwb. Neb phem heev peb hais tsis tau neb lawm, ces neb cia li sau nra coj niam tub txiv nyuag, coj qaib coj npua es tsiv teb tsaws chaw, yuav mus qhov twg los cia li mus, yeej tsis pub nyob rau peb lub zos no li lawm. Thaum cov tswv zos ua heev hlo li no, ces Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd tsuas teb tib los hais tias, yog tias nej cov tswv zej tswv zos, nej muaj peev xwm tiag ces kav tsij ntiab wb ntag na. Kaj ntug tag kis nej yuav pw tsis sawv ntag os. Ho yog tias nej tseem xav muaj sia nyob, ces cia li cia wb nyob hauv lub zos no thiab, wb mam li tsis nkhaus lawm xwb. Ho yog tias tsis li ntawd tseem muab wb ntiab tawm thiab, ces nej cov tswv zej tswv zos kev zej kev zos no, nej yuav pom xwb xwb mas thiaj li tag na. Thaum Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd ob kwv tij ua heev li no, ces kuj ua rau cov kev zej kev zos kev txwj laus neeg nyob hauv lub zos hauv los yog cov tswv zej tswv zos, lawv kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Lawv tsuas hais rau cov neeg pej xeem hais tias nej ua siab txias, ua qhov twg los ua qhov kom yog thiab coj kom ncaj xwb, tseem tshuav peb ua nom ua tswv. Ob tug nyuag neeg no nkhaus heev, tiam sis nkawd tsis tau tua ib tug neeg twg li, ces peb kuj yuav tsis pom qab yuav muab nkawd ua li cas, vim nkawd tsis yog tsiaj nkawd yog neeg lawm. Yog li no kav liam nkawd nyob nkawd, tiam sis nej nyob nej, ua noj ua haus mus tshav tsiaj tshav nyuj tshav twm tshav nees los mus kom ncaj kom ncees xwb, txhob lam mus thab txog ob tug neeg nkhaus no na. Thaum no cov tswv zej tswv zos kuj ntiab tsis tau Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd tawm hauv lub zos hauv mus. Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd los kuj los nyob rau hauv, kuj los muaj liaj muaj teb muaj nyuj muaj twm ntau, nkawd kuj tsis kam yuav khiav mus rau qhov twg ntxiv lawm. Lawv kuj nyob ua ke hauv los mus tau muaj tsib rau lub hli tom qab no. Tej xwm txheej tej teeb meem no yeej hnov tuaj mus txog rau Tuam Leej Kuab tib si. Tiam sis Tuam Leej Kuab nws tus kheej yog ib tug neeg uas tsis nyiam thab plaub kiag li. Yog tsis muaj leej twg tuaj nrhiav teeb meem txog nws vaj nws tsev, nws yeej tsis lam yuav mus thab plaub mus thab ntug, mus muaj xaiv muaj lus nrog leej twg kiag li. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li tsis quav ntsej txog Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd ob tug kwv tij phem no kiag li. Tuam Leej Kuab tsuas tsa pob ntseg mloog mus seb nkawd ob tug kwv tij nkhaus ob tug kwv tij phem no puas yuav ua tej yam saib tsis taus cov neeg nyob hauv zej hauv zos xwb. Yog tias ho muaj tej yam es tua neeg npog nroj ntsuab, tua neeg ya kev ya ncua, los sis yog tua cov neeg nyob hauv zej hauv zos, es yog ob kwv tij no yog tus nqis tes, thaum ntawd Tuam Leej Kuab nws tus kheej mam li mus ntsib mus cuag kiag nkawd lawm xwb. Vim hais tias nyob rau puag pem Pham Qhaus pem, nws muaj nws ib co tswv zej tswv zos lawm, yuav tsis muaj feem cuam txog ntawm Tuam Leej Kuab lawm. Yog li ntawd Tuam Leej Kuab nws tus kheej los thiaj li tsis quav ntsej txog Ntxoov Kaws thiab Liaj Doog nkawd ob tug kwv tij no li. Ces tab tom tom thawj tias lub sij hawm caij nyoog nyob rau xyoo ntawd ho yog ib xyoos uas sawv daws tej teb yeeb mas zoo zoo tas zog, yeeb mas ntag yees txij nkaus li xwb pwg txij duav txij taub hau ntag no na, thiab tej lub txiv yeeb mas loj loj kheej lam luaj nkaus li lub qe qaib dib ntag. Mas sawv daws cia siab heev tias hlais yeeb xyoo ntawd mas ntshe yuav tau yeeb ntau. Ua cas cuag nkaus li tsis muaj txoj hmoo thiab. Lub sij hawm thaum yawg Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd los mus nyob rau sab ntawm Pham Qhaus ntawd, ces yawg Ntxoov Kawm mas yog ib tug uas nyiam nyiam cuab ntses cuab qav cuab roob ris raws kwj deg kwj ha no na. Ces nyob ntawm taw tsua Pham Qhaus ntawd mas muaj ib lub qhov dej txhawv ntws nto tim taw tsua los. Ces yawg Ntxoov Kawm txawm nqa tau ob peb lub pob tawb coj mus tso cuab rau tid. Ces yeej niaj tag kis niaj tag kis tuaj mus suav qav suav ntses rau tid suav roob ris ntag. Ces ua cas hmo ntawd txawm los ib kob nag loj loj tas zog, ces cov dej nyob rau tom lub qhov tsua tod txawm loj thiab puv tuaj. Ces txawm cia li muab yawg Ntxoov Kawm cov pob tawb uas nws cuab ntses cuab qav cuab roob ris ntawd nqus ploj tag rau tim lub qhov tsua qhov dej txhawv tim taw tsua Pham Qhaus ntawd lawm. Ces tag kis ntawd yawg Ntxoov Kawm txawm nqa ib rab nyuag phom Hmoob, ces yeej tseem los nag xuj xuav. Ces yawg Ntxoov Kawm txawm mus txog rau tim qhov chaw uas nws cuab nws cov pob tawb mus saib no, ua cas tsis pom txog ib lub pob tawb li lawm, cuab muaj li tsib rau lub nkaus, ploj du lug li lawm ntag vim nag hmo los nag loj heev ces dej puv tom lub qhov tsua tuaj. Ces thaum dej puv tuaj ces ntshe dej muab cov pob tawb ntawd nqus tag rau tod lawm. Ces yawg Ntxoov Kawm txawm npau taws vog ntag lauj. Yawg Ntxoov Kawm tsis tias cia li thiab, txawm los tom lub qhov tsua tod los txog rau nram Hmoob cov qab liaj nram no. Ces ua cas thaum ntawd ho tab tom lub hnub pib tawm, pom duab tshav ntuj ntsa thuav ho los nag tshauv tshia tshi, cua hliv ntws txias zias. Ua cas txawm pom ib tug duab zaj sawv puag tim taw tsua sab tid thiab, ua ntawm nim no lub qaum tshav nyob hoom Pham Qhaus ntag no na, ntawm lawv hais tias pob tsuas nkauj ntsuab nraug nab ntawd ntag. Txawm pom ib tug duab zaj sawv kiag rau tid. Ces thaum no yawg Ntxoov Kawm tuag tsis tuag twj ywm, txawm nqa loo nws rab phom Hmoob tsom ncaj ncaj rau tus duab zaj tid, txawm tua tib phom ua nws nkig nkuav tag nrho rau puag tid. Thaum ntawd mas cov neeg yeej tuaj mus liaj mus teb zom zaws ces neeg yeej pom. Ces yawg Ntxoov Kawm txawm cem hais tias, koj tus nyuag zaj txwg zaj laus ntawm ko ua cas koj laus tsis laus ncaj laus ncees, koj tseem tso dej los mus kuav thiab nqus kuv cov pob tawb cuab ntses cuab qav cuab roob ris ploj tag rau tim qhov tsua lawm. Kuv yeej tsis zoo siab rau koj kiag li. Yeej yog koj los muab kuv tej ntses tej qav tej roob ris noj tag lawm ntag. Ua cas koj yuav mus phem ua luaj li koj tus zaj txwg zaj laus ntawm no? Kuv xuas phom tua koj twb tsis tau zoo kuv lub siab. Yog tias ua tau mas kuv xav muab riam hlais koj ib daig zuj zus coj los lav ntsev xwb. Koj heev npaum li ntawd, ua cas koj tsis los nqa kiag kuv mus, tsis los coj kuv kiag? Kuv mus nrog koj ua rog tiag sib ntsuas zog ntag hos. Ces yawg Ntxoov Kawm txawm qab tswm tsuag tsuag nws rab phom, nqa kiag rau tim tus duab zaj xa tib teg ua nws haiv yeem lug tag nrho. Ces thaum ntawd cov Hmoob tuaj mus liaj mus teb lawv yeej pom qhov xwm txheej no no na. Ces txawm muaj ob peb tug laus tuaj mus liaj mus teb txog rau ntawd, ces txawm hais rau Ntxoov Kawm hais tias, Ob, Ntxoov Kawm, ua cas koj twb yog ib tug neeg laus lawm thiab, koj tsis ua twj ywm, tej lus koj hais koj tsis yog lus lawm lauj. Koj tseg na, koj tsis tseg ib ntsis peb lub zos no ntsib kev phom sij, peb tsis zoo siab rau koj lauj. Vim ntawm peb lub zos no yeej muaj ib tug zaj dawb caub pham qhaum ib txwm nyob, yog thwv luaj thwv siv ntawm peb lub zos no lauj, peb yeej teev yeej tiam lauj. Koj ua li ko ib ntsis luag tej tsis zoo siab, luag ua plaub ua ntug tuaj, ua dej dag dej dub tuaj peb yuav nyob tsis tau. Thaum no peb yuav tsis zoo siab rau koj na, koj twb yog ib tug neeg laus lawm, ua cas koj hais lus tsis yog lus li? Thaum no Ntxoov Kawm thiaj li nqa loo nws rab phom tsom tsom tuaj rau tom tus kwv tij Hmoob tom no, thiab hais rau nws hais tias, Koj ua ntsuas hais kuv heev, yog koj heev npaum li ko, koj kuj mus nrog tus zaj ntawd nyob kiag los pob. Tus zaj no phem npaum li no na, kuv cuab ntses cuab qav qhov no tuaj muab kuv tej pob tawb rub lawm tag na. Kuv cem nws tua nws xwb yeej tsis txhaum li na. Yus yog neeg nws yog nyuag zaj xwb nyuag tsiaj xwb nws yuav heev npaum li cas? Koj txhob hais kuv na, tsam ib ntsis kuv xuas phom tsis yog tua zaj tua koj ntag os. Thaum no ces kuj ua rau cov kwv tij Hmoob ntawd sawv daws kuj hais tsis tau yawg Ntxoov Kawm, ces sawv daws txawm mus liaj mus teb tag ces Ntxoov Kawm txawm cia li rov qab los rau tim tsev no lawm. Ua cas nyob rau hmo ntawd thaum tsaus ntuj es sawv daws pw ntsiag zoj, ua cas txawm los ib kob nag loj loj tas zog, ces ua cas yawg Ntxoov Kawm txawm cia li ua qhov muag tawv tawv thiab tsaug tsaug zog txawm cia li looj hlias lawm. Ua cas txawm los kiag ib tug kwv tij Hmoob hnav ib ce khaub ncaws dawb paug, laus tsawv thaj tsam li 50 60 xyoo lawm ntag, txawm los ua heev tsawv rau yawg Ntxoov Kawm hais tias, Koj tus Ntxoov Kawm ntawm no koj yuav mus heev ua luaj li. Koj yuav tuaj cem kuv zaj laug tsis muaj zaj laug. Koj puas paub tias sawv daws nyob qab tswj hwm ntawm kuv xwb no? Koj tus nyuag me nyuam Hmoob ntawm koj, koj heev diam, kuv yuav muab koj ntsaws tom pom hniav ntag. Koj tseg ces tseg na, yog koj tsis tseg kuv yuav tsis zoo siab rau koj ntag. Ces ua cas Ntxoov Kawm tsim dheev los no, txawm cia li hnov xob nroo ntuj ntwg ho los nag xuj xuav, phom xob mas laim tej rhe puag pem tej tuaj cig plaws cig plaws hauv tsev. Thaum no ua rau yawg Ntxoov Kawm npau taws vog rov qab cem ceev ceev hais tias, Koj tus nyuag zaj txwg zaj laus ntawm koj, ua cas koj yuav mus phem ua luaj li? Nyuam qhuav hais ob nyuag lo lus ntawd xwb koj txawm los ua dab ntub npau suav rau kuv, tsis zoo siab txuj kuv tsis zoo siab li no. Yog koj heev diam txawm cia li tawm plaws los wb sib ntsuas zog los me. Thaum no yawg Ntxoov Kawm nqis plhuav saum txaj los, yawg Ntxoov Kawm tshawb tsuag tsuag kig kig kaug kaug hauv qab txaj, thau kiag tau tib lub pob tawb xyoob loj tsawv hauv qab txaj los, qhib plho lub hau pob tawb ntawd, pom tib co kauj tooj liab uas muab ntswj ntaus ua lub kauj taub hau nab, thiab ntswj ntaus ua lub taub hau tsov taub hau plis, thiab ntswj ntaus ua lub taub hau zaj, tib co kauj tooj liab loj li loj luaj nkaus li lub txiab neeb xwb ntag no na, thiab muaj plaub tug tooj liab luaj nkaus li caj npab ntug, ntev nkaus li peb dos, zoo nkaus li tus tswg nyuj tsawv ntag. Yawg Ntxoov Kawm txawm nqa kiag cov tooj liab ntawd tawm plaws nraum zoov, thiab ua heev hlo tias, Koj tus nyuag zaj laug no koj heev diam puas yog? Kuv tus Ntxoov Kawm no kuv twb tua tau zaj los lawm na, koj tus nyuag zaj no xwb kuv yuav cas ntshai koj? Tsuas kawg kuv xuas plaub tug tsuas tooj liab no npuj koj xwb ces koj yeej kawg tuag lawm. Thaum Ntxoov Kawm cem cem li no tag, ces Ntxoov Kawm poj niam kuj lawv qab tuaj cheem cheem, ces Ntxoov Kawm nkawd niam txiv kuj txawm rov qab los pw lawm. Ces kuj txawm ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm. Ua li cas twb tau peb hnub tom qab no, txawm cia li muaj ib hmos los nag loj loj tag nrho zog li, los nag mas zig zig zuag zuag ho muaj ceem tsis muaj ceem. Tej kwj deg kwj ha tom tej ntug zej ntug zos mas dej kuav daj rhuv tsaws npoo dawb paug los mus lawm xwb. Ces ub, kob nag no mas los loj heev lauj, ces ua rau sawv daws tej teb zaub, sawv daws tej teb yeeb uas sawv daws cia cia siab ces lov thiab ntsoog tag lwj tas li. Sawv daws tej teb yeeb uas nyob rau puag tim tej ntav toj, ces toj pob hauv pes, pob mas ua nws liab pes vog los mus lawm xwb. Ces ua rau nyuj twm qaib npua yeej nrhiav tsis tau noj li. Tej tsiaj los mus pw puv nkaus puag nram tej qab txhab, pw puv tag qab vaj tsib taug qab zej hauv zos. Ces ua cas yawg Ntxoov Kawm txawm muaj peb tug niam tub twm, thiab muaj ib pab nees li ntawm plaub tsib tug, txawm los pw rau ntawm yawg Ntxoov Kawm lub qab txhab tsis deb kiag ntawm tsev li ob lub ntsis ntoo nram hav xwb. Ua cas hmo thib xya uas tuam tsam nag loj loj ntawd, thaum yav ib tag hmo, neeg zej zog txawm hnov hauv qab av mas ua deeg daws nrov kig kloog qig qug no sab hauv qab av tuaj npaum nkaus li yog muaj dab tsi nyob rau hauv, ho ua rau av mas deeg daws npaum nkaus li av yuav pob li ntag. Ces ua cas kaj ntug nyob rau hnub thib yim ntawd ces nag ho tu lawm. Tiam sis sawv daws tej vaj tej tsev mas nyob zoo zoo tsis ua li cas, tej nyuj tej twm qaib npua nyob nplawg ntias tsis ua li cas li. Tiam sis ua cas yawg Ntxoov Kawm peb niam tub twm thiab pab nees thiab ob peb tug nyuj pw rau nram yawg Ntxoov Kawm lub qab txhab, ua cas txawm cia li sau kiag lub txhab luaj cas ces txawm cia li av sau kiag luaj ntawd. Cov nyuj cov twm cov nees ces cia li sau tag ua tib lub qhov dub nciab ntawd rau puag hauv ub, pom dej mas nta ntoov dub nciab xiav lus hauv lawm xwb. Ces ob neeg zej zog mam li tuaj saib ces ob, sawv daws paub tias yuav tsum yog tus yawg Ntxoov Kawm no mus ua dab tsi txhaum tus yawg zaj dawb caub pham qhaum ntawd lawm ntag lauj, es nws thiaj li ua los nag xya hnub xya hmo. Sawv daws tej teb mas pob tag, tej teb yeeb tej teb zaub mas lwj ntsoog tag li, kwj ha tej mas kuav du lug los lawm. Sawv daws tej nyuj tej twm tej txhab kuj nyob nplawg ntias tsis ua li cas. Tiam sis ua cas hmo uas nag yuav tu ntawd es nrov doog diaj hauv qab av tuaj ntawd, yawg Ntxoov Kawm lub txhab luaj cas ces cia li sau kiag luaj ntawd rau hauv, nyuj twm nees ces cia li tuag tag ntab nplwb nplos hauv li lawm ntag. Tib lub qhov sau mas tob tsis tob npaum nkaus li peb plaub lub ntsis ntoo dua puag hauv ub pom dej nta ntoov hauv ntag no na. Ces ob, sawv daws thiaj li tias zoo qhov yog yawg lub txhab xwb. Txhob yog yawg lub txhab mas ntshe yog yawg lub tsev kiag mas ntshe peb yuav ua cas zoo siab los. Tus yawg Ntxoov Kawm no phem dhau lawm ua cas zaj tsis los sau kiag nws lub tsev kom nws tuag kiag mus ne. Tiam sis tiag tiag mas tus zaj ntawd, hmo ntawd nws yeej xav los mus nphau, los mus ua av sau yawg Ntxoov Kawm lub tsev ntag no na. Tiam sis nyob rau yawg Ntxoov Kawm lub tsev mas yawg Ntxoov Kawm muab cov tooj liab no ntaus dhau lawm, ces ua rau tus zaj dawb caub pham qhaum ntawd thiaj li tsis muaj peev xwm los sau yawg Ntxoov Kawm lub tsev. Tus yawg zaj dawb caub pham qhaum no thiaj li mus sau ua av qeeg rau yawg Ntxoov Kawm lub txhab qoob txhab loo kom yawg Ntxoov Kawm tsis tau noj ntag. Thiab tab tom tom thawj hmo ntawd yawg Ntxoov Kawm cov tsiaj ho los mus pw rau lub qab txhab, ces txhob txwm sau kom cov tsiaj no tuag kom tag mus, kom yawg Ntxoov Kawm txom nyem ntag no na. Tiam sis yawg Ntxoov Kawm chim siab tuaj, yawg Ntxoov Kawm thiaj li nqa loo tau tib caj tooj liab uas luaj nkaus li tus tswg nyuj coj mus pov rhees rau lub qhov sau ntawd rau hauv lawm. Nyob ib puag ncig ntawm lub zos Pham Qhaum no muaj pes tsawg lub qhov dej txhawv, ces yawg Ntxoov Kawm yeej nqa nws cov tooj liab coj mus pov rau txhua txhua lub qhov dej txhawv, txhua txhua tus hauv dej li ntag no na, kom tus zaj no tawm tsis tau los saum yaj ceeb no kom raug cov tooj liab muab nias muab khoo muab khi rau hauv, kom tuag hauv nruab tiv txwv mus li ntag no lauj. Ces thaum yawg Ntxoov Kawm nqa cov tooj liab coj mus pov li no tag ces ob ua cas muaj ib tag kis sawv ntxov tsees, thaum ntawd mas twb tsis tau pom kev heev na, tej laus tias tu ntuj sia ntawd ntag uas tab tom yuav luag pom kev ntawd. Ces ua cas txawm muaj tib lub suab mas quaj nrov tsis nrov lauj, ua rau lub zos Pham Qhaum ntawd mas deeg daws ho ntxhe ntws puag tim tej qab tsuas tej hauv tsua tuaj, mas nrov muaj ceem tsis muaj ceem. Mloog mas yeej nrov npaum nkaus li yog ib tug tsov nyooj ntag, tiam sis mas nrov muaj ceem heev li yeej paub tias yuav tsum tsis yog cov tsiaj me lawm, yuav tsum yog ib tug tsiaj uas muaj hwj chim lawm ntag. Thaum no ces neeg yeej mloog tsis tau tias xyov tus tsiaj ntawd quaj qhov twg tuaj li lauj. Tsuas paub tias ua rau lawv lub zos Pham Qhaum ntawd mas av deeg daws xwb no na thaum tus tsiaj no quaj na. Ces quaj peb suab tag nrho xwb, txawm cia li ntsiag to lawm. Ces dhau plaws qhov ntawd ces txawm cia li rov qab los nag dua ntag no na. Ces rov qab los nag loj npaum qub thiab lauj. Ces thaum los nag loj loj li no mas, nyob rau puag pem Tuam Leej Kuab lawv lub zos tsuas yog ntuj dub dub, poob nag tshauv tshia tshi xwb, kuj tsis los ib kob nag kom loj tseem ceeb li. Ces ob ua cas thaum lub sij hawm uas sab ntuj puab rau sab Pham Qhaum ntawd mas dub nciab tsaus nti, tiam sis nyob rau ntawm Tuam Leej Kuab lawv mas tsuas yog pos huab ib nyuag tsam ib nyuag chim, ntuj tsaus ib nyuag pliag tej, cua loj loj ces poob nag tshauv tshia tshi ntawd xwb. Ces Tuam Leej Kuab txawm ev lub kawm thiab txib rab riam thiab nqa ib rab nyuag phom Hmoob. Ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau nws poj niam me nyuam hais tias, Koj niam, nej nyob hauv vaj hauv tsev no ces tsam ntuj ho yuav los nag nej npaj dej npaj taws me ntsis na thiaj li tau ua hmo. Es kuv ev lub nyuag kawm no tso kuv mus rau puag tom teb, kuv mus ev ob peb lub taub coj los rau peb thiaj li tau ua noj. Tsam ntsis nploos thiab tej luj tej tsaug tej no muab noj tag lawm. Ces Tuam Leej Kuab txawm ev ib lub kawm mus rau puag tom teb no. Ua cas Tuam Leej Kuab mus txog rau puag tom lub kwj ha uas muaj ib tug dej ntws nto pem qaum kev los, tus dej kuj tsis loj pes tsawg twb tsis txaus da. Ces thaum Tuam Leej Kuab mus txog ntua ntawm ntu kev uas muaj tus me nyuam dej ntawd ua cas pom ib tug yawg laus tsawv, tus ntawd mas yog yawg Nplog ntag no na. Ntshe yuav muaj hnub nyoog li 50 los yog 40 xyoo nyov ntawd ntag. Hnav tib ce khaub ncaws khaub khaub hlab, ho ua luj luam ua luj luam ntawm qab ke ntawd, ua qhov ncauj mas ntshav liab vog yuav tuag tsis tuag. Ces Tuam Leej Kuab saib saib, ub, ua cas yog ib tug yawg Nplog los sav. Thaum Tuam Leej Kuab mus yuav luag txog tus yawg Nplog ntawd no ua cas tus yawg Nplog ntawd txawm qw tawg ntho thiab hais lus Hmoob rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tij laug lauj, thov koj txhob los ze kuv, koj muaj khoom zoo heev, tsam koj los ze kuv ho lam kub lam chob kuv ces kuv ho tuag thiab. Thaum no Tuam Leej Kuab saib zoj ua cas Tuam Leej Kuab lub nplhaib tooj liab uas nyob rau ntawm Tuam Leej Kuab tus ntiv tes ntawd mas ciaj liab ploog ntsais tsias xwb no na. Ces Tuam Leej Kuab paub kiag tias, Ub, tus yawg Nplog ntawd yog zaj pob, ua cas kuv lub nplhaib tooj liab lam mus ciaj muaj ceem npaum li no. Ces Tuam Leej Kuab txawm tuaj tom no hais kiag rau tus yawg Nplog ntawd hais tias, Kwv tij, koj yog leej twg? Koj yog Nplog los sav, ua li cas koj hais tau lus Hmoob? Koj mus ua teeb meem dab tsi los ua cas koj los ua tib tug ntshav liab vog ntawm qab ke ko? Ces tus yawg Nplog ntawd thiaj li phoj phoj sawv los zaum ntawm qab ke tib tug plaub ntxhov txoog. Ces tus yawg Nplog ntawd thiaj li piav rau Tuam Leej Kuab thiab hais lus Hmoob rau Tuam Leej Kuab tias, Tij laug na, hais rau koj, kuv mas yog zaj na. Kuv ces txawm yog yawg Zaj Dawb Caub Pham Qhaum tus yawm yij ntag. Kuv tuaj puag nram Dej Nab Qhoom tuaj na. Kuv tuaj koom kuv yawm yij pluas mov no, tiam sis ua cas nag hmo kuv tuaj txog kuv yawm yij qhov rooj kaw tag, riam txuas thiab hmuv mas ntau li ntau, ntse li ntse xwb. Kuv mus tsoo kuv yawm yij cov qhov rooj, 12 lub qhov rooj kuv yeej nkag tsis tau mus rau hauv yawm yij tsev li lawm. Riam txuas thiab ntaj hmuv riam koj saib ne, nkaug thiab chob hlais kuv tej no ntuag tag. Tsam no kuv yuav rov qab los mus tsis tau kuv lub zog tag nrho lawm. Kuv thiaj li maj mam nrog tus dej me no sib ntswg los txog ntawm qab ke no. Zoo qhov koj tuaj txog ntawm ko hais qhia rau koj na. Kuv lub npe mas hu ua Xis Xav no na. Kuv nyob rau puag nram Dej Nab Qhoom Loj, kuv tuaj nrad tuaj koom kuv yawm yij Caub Pham Qhaum, tiam sis kuv tuaj tsis tau mus rau nws vaj nws tsev li lawm. Mas luag muab riam muab txuas muab hmuv muab ntaj muab taus ntse heev cuab cia lawm. Kuv mus tsis tau li lawm, tsam no kuv ib ce ntuag tag li no. Thov koj pab kuv los. Tuam Leej Kuab thiaj li txawm hais rau tus yawg nplog ntawd hais tias, Ob, yog li no no mas kuv yuav pab tau koj li cas? Tus yawg nplog ntawd thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Tij laug na, qhov koj yuav pab kuv mas yeej tsis nyuaj kiag li. Koj mus txiav ib daim tawv tsawb liab kom loj loj ntev ntev los, koj coj los txog ces koj muab kuv dov rau saum daim tawv tsawb liab saud, ces koj muab kuv luag raws tus dej no nqis hav rau puag nram kwj ha loj nrad. Nyob rau nrad mas muaj ib lub qhov, lub nrad mas nej Hmoob nej hu ua qhov sau no na. Tiam sis lub nrad mas yog kuv txiv peb lub qhov rooj uas peb tawm tuaj xyuas yawm yij lawv ntag, kuv tawm nrad tuaj. Tiam sis kuv los txog qhov no ces dej yau kuv mus tsis tau vim kuv lub zog tag lawm. Yog li no thov koj mus txiav daim tawv tsawb liab los luag kuv es cab kuv nqis hav qhov no rau puag nrad lauj. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li mus txiav tau ib daim tawv tsawb liab loj tsawv los txog ntev nkaus li peb dag txhais. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab tus yawg nplog ntawd dov rau saum daim tawv tsawb liab saud. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab tus yawg nplog ntawd cab raws tus me nyuam dej ntawd nqis hav ti nkaus rau puag nram kwj ha nram lub qhov sau. Ces tus yawg nplog ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ob tij laug, koj yam khoom zoo ntawm koj tus ntiv tes ko mas ntaiv thiab kub dhau lawm, yog tias wb mus deb tshaj no mas ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau na. Tiam sis tsam no twb los txog ntawm peb lub qhov rooj no lawm, ces kuv yuav mus lawm os. Tiam sis kuv hais rau koj na, tam sim no mas yuav tsum yog muaj neeg phem muaj neeg siab tsis ncaj tsis zoo nqa riam nqa txuas nqa hmuv nqa taus tuaj tso rau ntawm kuv yawm yij lawv qhov rooj lawm, es muab lawv kaw qhov rooj cia tseg rau hauv tsev lawm. Mas luag tso cuaj txheej tooj liab tis cuaj txheej tooj daj thaiv qhov rooj qhov vag, ntshe kuv yawm yij lawv pab niam tub ntshe yuav nrhiav kab thiab nrhiav tsis tau kev mus tawm yos noj lawm, ntshe lawv yuav tuag tu noob rau hauv tsev. Yog li no thov koj pab mus xyuas qhov tseeb seb tus tib neeg uas nqa tooj liab thiab tooj daj, nqa riam nqa txuas nqa ntaj nqa hmuv nqa taus coj mus tso tsuam thiab nias thaiv kuv yawm yij lawv cov rooj vag thiab cov qhov rooj mus hauv tsev ntawd yog leej twg. Thov koj pab mus tso kom tau lawv lauj, ho kuv lub zog ces tag li no lawm xwb, tej zaum kuv yuav mus lawm na. Li cuaj hnub tom ntej no ntxiv mas kuv txiv peb yuav sawv daws tuaj, mas peb tuaj yog tias koj mus xyuas tau tus neeg ntawd yog leej twg lawm, thov koj muab nws ntes khi cia rau peb. Ho yog tias koj ho mus xyuas tsis tau tias tus neeg ntawd yog leej twg, kuv txiv peb tuaj peb yuav tuaj ua nruj ua tsiv na, mas tej zaum yuav muaj toj pob peg nphau, tej zaum yuav muaj kev ploj kev tuag me ntsis. Yog li no kuv hais li no rau koj xwb, es kuv mus lawm es ua koj tsaug na tij laug. Ces tus yawg nplog ntawd txawm cia li tso nws lub cev nrov xuav ntawd rau puag hauv lub qhov ntuj qhov sau hauv, txawm hnov nrov plog, ho nti plig plig plog plog cuag twm da dej hauv, ho tso pa nrov txij txej cuag phaw twm, ces txawm cia li ntsiag to lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab nws tus kheej thiaj li rov qab loo los mus rau puag tom teb mus ev tsuag tsuag ob peb lub taub, thiab thiaj tig loo rov qab los tsev lawm. Yog li no ib tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li Tuam Leej Kuab, yawg Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog, ces kuv muab tham coj los mus cheem tseg li no ua ntej tso, es peb sawv daws mam li soj qab thiab mloog txuas ntxiv ntu tom ntej no, haj tseem yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd peb sawv daws mam li sib ntsib dua es nyob zoo nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws.